โอ้ย เลือดพรรณนาเลยว่ะ เมื่อแล้วบ่เนี่ย ใช่ไหม อะไรนะ โอ้ย เปิดร้านตัดผมนี่มันลุกขึ้นโดน แค่หนึ่งงวกไปงวกมาอยู่เองแล้วอ่ะ แถมรวดมันสิเบ้าหาย เสียเมื่อเจ้านี่ เอาแบบเขาร่อนทำไหนทำหนึ่งนี่ เจ้านี่ต้องร่อนละเอียด น้ำแล้วก็โตแล้วแต่เฮาน่ะ บอกว่าพร ตัวนี้นี่ทำลายกิเลสเดือนหนึ่งนี่ พวกนี้นี่ 2 เดือนก็เลยนี่ นี่ก็ต้องปลูกไปตามร้อยผม ต้องปลูกฝังเขา ถึงมันจะดีกว่า บอกพูด ใครมาล่ะ อยู่ตรงนี้ใครมา ป้าใหม่มา โอ้ ทำยอดไปซื้อไปเบิ่งดอก ไปแม่ อะไรเอ้ย แขกมาเด้อ นี่ แขกมาเด้อ ยอดที่นี่ มีประชุมศาลน่ะ เรามีเงินแล้วนะ เออ อันนั้นอันนี้ พอแล้วอ่ะ โอ้ เนี่ยเราขายยอดมุก ขายยอดมุก บ้านก่อนสมุนเขาเป็นว่าอะไร นี่เดี๋ยวสิใส่กัน อันขายยอดมุกเลยเถอะ เฮ็ดหยังบ่แม่น บ่แม่นเฒ่า ร้อยบาท มาบ่ได้ ได้บ่ว่ะ บ่ นับเด้อ หนึ่ง สอง Khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Ukāsa kāruññaṃ katvā pabbajjaṃ detha me bhante, ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāma. Dutiyampi tatiyampi ahaṃ bhante gahetvā pabbājetha maṃ bhante, anukampaṃ upādāya sabbadukkhā nissaraṇa nissaraṇa nibbāna sacchikaraṇatthāya imaṃ kāsāvaṃ gahetvā pabbājetha maṃ bhante, anukampaṃ upādāya. เอาเรียกขอ สวัสดี etaṃ kāsāvaṃ datvā pabbājetha maṃ bhante, anukampaṃ upādāya sabbadukkhā nissaraṇa nibbāna sacchikaraṇatthāya etaṃ kāsāvaṃ datvā pabbājetha maṃ bhante, anukampaṃ upādāya etaṃ kāsāvaṃ datvā pabbājetha maṃ bhante, anukampaṃ upādāya. Kesā lomā nakhā dantā taco, taco dantā nakhā lomā kesā, kesā. ยังแต่ตัวเดียวแล้วลูกเอ้ย ยังแต่คุกอยู่ มันเย็นๆ แท้มื้อนี้ สูงเด้อ สูงหน่อย เดี๋ยวมาเขานอนลงรถแล้วเหยียบผ้าสบง ดึงขึ้นหน่อยนึง ฝนตกแล้ว บวชปกติขึ้นจัก 2 ทิศนะ เคยบวชบ่ แล้วเบิ่งให้แต่เพิ่นอยู่ขึ้นสูงนี่นะ สูงขึ้นสูง เออ ต้องสูงขึ้น เออ Sīlaṃ niṭṭhetha me bhante, ahaṃ bhante saraṇaṃ sīlaṃ yācāma. Dutiyampi tatiyampi ahaṃ bhante saraṇaṃ sīlaṃ yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yamahakaṃ vaddehi ukāsa. Āma bhante, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ. Yampi imāni 10 sikkhāpadāni samādiyāmi. Ukāsa. Āma bhante, imāni 10 sikkhāpadāni samādiyāmi. Dutiyampi tatiyampi imāni 10 sikkhāpadāni samādiyāmi. ຄາບລົງ ຕາມເທື່ອ ຂໍ້ທີສາມ ມອບຢູ່ ມອບລົງ ມອບລົງ. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ສາມເທື່ອ. ເອົາ ປິ່ນໄປທາງໜ້າຄັບ ອາຈານບັນຈຸ ປະນົມມື. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Purimāya disāya mātāpitaro ahaṃ vandāmi sabbadā. Dakkhiṇāya disāya mātāpitaro ahaṃ vandāmi sabbadā. Pacchimāya disāya mātāpitaro ahaṃ vandāmi sabbadā. Uttarāya disāya mātāpitaro ahaṃ vandāmi sabbadā. ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ຜູ້ເປັນລູກຫຼານ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ກໍຂໍອຸທິດຫາດວງວິນຍານໃຫ້ທຸກສຸດ ຜູ້ທີ່ເປັນແມ່ ເປັນແມ່ຕູ້ ທີ່ລ່ວງລັບໄປແລ້ວ ຂໍຈົ່ງມາຮັບບຸນກຸສົນຜົນທານ ຜູ້ເປັນລູກຫຼານທີ່ໄດ້ບວດອຸທິດໃຫ້ເວລາວັນນີ້ ໃຫ້ເໝືອນທັງຕົນ ได้ทำเองนั้นเถิด ขอให้ดวงวิญญาณ มีตัวสุด จงไปสู่สุคติ โลกสวรรค์ เด็กโอขาเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ กราบสามเทื่อ Taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Iminā sakkāro sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ukāsa vandāmi bhante cetiyaṃ nāgataṃ. Mayhaṃ dātabbaṃ sādhu, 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 anumodāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsam ໃນລົດເກີດນະ ເຂົ້າມາມັນໄປງ່າຍ ແຕ່ມັນອອກໄປແລ້ວມັນປັບໃໝ່ດອກ. ແມ່ຕູ້ ແມ່ນໃຜເອົາເກີບນີ້ມາວະ? ເອົາ ສະເພາະຜູ້ຊາຍເດີ. ບໍ່ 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 ລືມໄປ. ເດີ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ມາເອົາເມນຊ່ອຍກັນ ລູກຫຼານເພິ່ນພາຫາມໂລງ. ໄດ້ບໍ່ ໄດ້ບໍ່? ເອົານີ້ ແມ່ຂາວຜູ້ໃດວ່າງ ຫຼືວ່າຍາດຕິພີ່ນ້ອງຜູ້ໃດວ່າງ ມາເອົາດອກໄມ້ເລີຍ. ເປັນດອກໄມ້ ເປັນເຄື່ອງອີ່ຫຍັງ ເພິ່ນກໍຍັງຫຼາຍຢູ່. ເອົາໄປເລີຍເດ້ ຜູ້ໜຶ່ງເຈົ້າໄປລົດເມຫວາ? ຢູ່ລົດ.